Хорсун эһэ Чыычаахтаах кутуйах бииргэ олорбуттар, бииргэ сиэмэ хомуйбуттар. Хомуйбахтаан баран чыычаах эппит: «Түксү, син элбэх сиэмэни мустубут, аны билигин үллэстиэх» Үллэстэн барбыттар. Чыычаахха биир сиэмэ, кутуйахха биир сиэмэ. Сиэмэлэрин лоп-бааччы аҥаардаспыттар, арай биир сиэмэ ордон хаалбыт. Хайдах гыныахха? Кутуйах эппит: «Ити мин сиэмэм, мин эйигиннээҕэр элбэхтик үлэлээбитим, сири мин хаспытым, бэл диэтэр тыҥырахтарым да ыарыйдылар». Онуоха туран чыычаах хардарар: «Суох, ити мин сиэмэм, мин элбэхтик үлэлээбитим, үөһэттэн сиэмэлэри мин көрбүтүм, көт да көт буоламмын кынаттарым ыарыйдылар». Мөккүһэ сатаан баран охсуһан турбуттар, ыһыыларынан-хаһыыларынан ойууру толорбуттар. Охсуһан-охсуһан ый-хай бөҕөнү түһэрбиттэр да, хайалара даҕаны кыайбатах. Көмө көрдөһө барбыттар. Чыычаах көмөҕө этиҥ чыычааҕы ыҥырбыт. Кутуйах көмөҕө харса суох күүстээҕи, эһэни бэйэтин булан аҕалбыт. Эһэ баппаҕайын даллайан, этиҥ чыычааҕы кынатын охсубут. Кынат тостубут, сүүнэ улахан тыас дэлби ыстаммыт. Онуоха кутуйах куттанан, хатырык сыыһын анныгар саһан хаалбыт. Эһэ оннооҕор ордук куттаммыт, тула өттүн көрүммүт: «Кутуйаҕым ханнаный?» Мэлийбит. Эһэ кутталыттан сирэйин хоту ыстаммыт. Ол иһэн хатырык сыыһын үлтү үктээн ааспыт. Хатырык анныгар туох эрэ харк гыммыт. «Бай» дии санаабыт эһэ, «ытыалыыллар». Хорсун эһэ буута быстарынан куоппут. Кутуйах тииһэ хабыры баран тыаһаабыт эбит.